Make wandumiso, sonzela utobuka, utathi nginemanga. Buka, bagcoke emabhuluko, nalabagcoke tikejana nje, tingetulu kwemadvolo. Yey, nawuthi babe wandumiso asambe siye esontweni, sukuthi ngiye endzaweni ngiyobuka bafati, bacula, basendlini yaNkulunkulu bangakathwali enhloko. Hayi. Ubuya sonzela utotibonela ngoba utathi nginemanga. Sonzela utobuka. Nalabafana labahlabelako labafaka emacici. Jesu. Sonzela make wandumiso ngobe kuhlale kusho wena ukuthi mina angifuni kuye esontveni. Nathi letintfo lengitibalekelako. Yeah. Nakwelakho kunje. Labo sesi labahlabelako ku praise and worship team bagcoke emabhuluko, bagcoke tikejana, bafane bafake emacici. Hayi imihlolo. Tintfo tiyashintsha ngilati ke mina neBhayibheli lisho lokhu.